Hello mga kabukid, for today's video kay magkagod daw ko og lubi kay manalog ko sa among anay. So una na tong kwaon kay kaning sundang. Then tapos isa ka lubi. Mura na akong kuanon mga kabukid nang pagdon ako kay nalog sa mong baboy. So kuanon ako na mga kabukid. So nabot akong manghod mga kabukid, nabot akong manghod na sipat. So okay, so mana akong kagdon mga kabukid, start na. So mana mga kabukid, ako nang gibuntan mga kabukid kay kuan ako na nang kagdon kay lalog sa mong duha ka anay. Kaya ang anay naman mga kabukid tuwa dito sa babaw itong balay sa akong gula. Dito naman gibutang mga kabukid kay kuan kanang walay kabutangan diri sa balay. So paspas ako na mga kabukid kay dugay man kayo mga kabukid ko. So paspasan ako para dili mo magtagad charis. So mana na mga kabukid. So gibuak na ako mga kabukid, gibuak na akong lubi. Diyan naman ay isa ka buwa mga kabukid. Yatag na ko sa akong manghod kay makaon man daw siya buwa. Di nahulog pa yun na mga kabukid. Yugasan lang na ako kay makaon pa man. Pamanaatan og 5 minutes. So giugasan na ako. Nahagbong yun mga kabukid. So giugasan ako na mga kabukid kay di naman po siya hugaw kay di man po nahugaw mo bangira. So kagod na tamang kabukid, hinahinala na to kagod kay sig masamad ta ba ahit ra ba kay ng kuan kaguran hinahinala lang na ko ng kabukid. Sorry sa nagvideo mga kabukid kay reklamador yun ang nagvideo mga kabukid. Sige hinahinala lang na ko ng kagod mga kabukid. Paspas lang ako dala mga kabukid kay dugay gid kay mga man kasi makuanan mo ba mareklamo mo nga dugay mahuman. Sige paspas lang ako na dala mga kabukid kay kuan lihok gid kay nagvideo mga kabukid ning reklamo pud siya na mga kabukid kay ano daw kan. So manata mga kabukid, so maglalog na ta sa ato ang anay. Tungaan lang na to ng mga kabukid